apempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti achite changu povomereza lamulo la chisankho lomwe launikiridwa posachedwapa. Wapampando wa bungwe la Benedicto Kondowe wati ngakhale lamulo sili kulola Nkhani ndi owonelera chisankho kuponya voti malo omwe sanalembetsere, bungwe la MEC lachita bwino pololeza anthuwa kudzakhala oyamba kuponya voti pa tsiku la chisankho. Zambiri mu ripoti lomwe Sara Tembo. Zokambirana pakati pa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum CSAFE ndi bungwe la Malawi Electoral Commission MEC zapereka chitsogozo kuti atola nkhani komanso oyang'anira chisankho adzakhale oyamba kuponya voti pa 16 September. Wapampando wa bungwe la CSAFE a Benedicto Kondowe wati izi zithandiza maguluwa kukhala ndi nthawi yokwanira kupita ku malo awo ogwirira ntchito. Atola nkhani ndi observers ayikidwa pa mtandanda wanthu oyamba kuvota pa center imene ikuonetsera apena kumene adasamukira ndi mwayi umene nthawi zonse umapatsidwa officers amene amathandizira za chisankho. Pakadali pano wapampando wa bungwe la Mensa Malawi Gordon Matonga wayamikira chiganizochi ponena kuti chikulemekeza ufulu wa anthu kuti akaponye voti komanso kugwira ntchito yawo. Tunaambira maganizo osabwino amene akathandize kuti anthu ankhani akagwira ntchito yawo moyenera. Maganizo amene apereka mengi onse ena maganizo amene akathandize kuti anthu ankhani akagwira ntchito yawo bwino. Pa 5 August chaka chino aphungu a nyumba ya malamulo adavomereza bilu yowunikira lamulo la chisankho lomwe tsopano likuloleza anthu othandizira anthu kuponya voti oyimira zipani komanso achitetezo kudzaponya voti kumalo komwe adzagwirire ntchito pa tsikuli. Yemwe akuyima pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo mdera la kumpoto kummawa mboma la Kasungu amadalitso kamba awirima watakadzasankhidwanso adzapitiriza ntchito za chitukuko zomwe adaziyamba kale. Awirima omwe akuyimira ngati phungu wa MCP alankhula izi dzulo pa bwalo la zamasewero la Mdoni pa msonkhano wa ndale komwe anapempha anthu kuti amupatse President Chakwera mwayi wina woti alamulirenso dziko lino kuti apitirize zitukuko zomwe waziyamba kale. Akamba awirima kufotokoza. Chitukuko chimene chatsalira ndi cha msewu wa umene umakhala ngati main road umene ukuchoka pa Mtunthama kudutsa kuchamama kukafika kwa Kapelula mpaka na kwa STA Kapichira. Msewu umene ofunikira kwambiri oti msewu umene anawika kale mbudget. Ife tikungoyembekezera kuti msewu umene wakatipatsira ndiye kuti anthu akunoko ndiye kuti sadzasinthanso kuganizira za china chilichonse chipani adzakhala pansana pa president mpaka na kalekale komanso ndiye kuti adzakhala akuthokoza boma la Chakwera, boma la MCP kuti lawakonda kwambiri chifukwa msewu umene umanyamula mbewu zosiyanasiyana kwathu kuti anthu oti amalima kwambiri amalima foja amalima soya amalima ntedza mbewu zosiyanasiyana timagalimoto tawo timavutika kuti akafike ku town kuliso anyamata odzilimbikira ambiri amene akupanga ma business ena akugwiritsa ntchito timagalimoto ting'ono koma magalimoto samalimba chifukwa msewu ndoyipa kwambiri. Ndipo mmawu ake mwakuyimira mdera la Lilongwe Chirobwe Saulos Chilima wati fundo za MCP nzofunika kutukula chinyamata ndipo nkofunika kuti anthu asankhe aphungu achipanichi. Mu manifesto ya Malawi Congress Party muli nkhani monga za ngongole, nkhani yothandiza achinyamata, nkhani ya ulimi wanthirira, mmenemo muli nkhani ya CDF imene yakwezedwa kufika pa 500 million chimene ndi chitukuko chimene chidzathandize anthu akudera kuno. Mmenemo muli nkhani za vocational training schools zimene achinyamata aphunzire luso losiyanasiyana limene likapindulire ngakhale. Bungwe la Institute for Policy Interaction IPI lapempha achinyamata kuphatikiza ophunzira ku university kuti adzisankhire tsogolo posankhana watsogoleri pa chisankho cha pa 16 September. Polankhula pa zokambirana zomwe zinachitikira ku University ya Masti, mkulu woona za ntchito wa bungwe la IPI ya President Gamba wachenjeza kuti kusatenga mbali pa chisankho pakati pa achinyamata kungaononge tsogolo lawo losankha atsogoleri akumtima kwawo. Luca Beston walemba ripoti ili. Mkulu woona za ntchito ku bungwe la Institute for Policy Interaction Praise Mwinigamba wati achinyamata omwe ndi ochuluka mdziko lino ayenera kuvotera atsogoleri omwe angayike ndondomeko zabwino za maphunziro pa chisankho chikudzachi. Mwinigamba alankhula izi pa zokambirana zomwe zinachitikira ku sukulu ya Mast pansi pa ntchito ya Malawi Electoral Support Project yomwe ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la UNDP. Madera ambiri meta ayenda achinyamata ambiri ali
ndi maganizo osiyana ambiri sakufuna kuvota chifukwa chonena kuti andale akhala kuanamiza kuti alemba ntchito asintha miyoyo yawo kudzera mabizinesi azotero komano zimene sizikuchitika. DC wa boma la Thyolo a Hudson Kuphanga wati aliyense kuphatikizapo achinyamata ayenera kuvota ngati njira yosankhira tsogolo labwino potsimikizira kuti zinthu zonse zili mchimake kuti nthawi ya chisankho ikhale yabata ndi mtendere. Vota kuli manja mwawo komanso ife ngati ku Thyolo District Council takozeka kwambiri azatha polisi azatha polizoni takhala pangano ma meeting kuti tidzaone kuti chitetezo chili chapamwamba kwambiri. Mphunzitsi wa phunziro ofalitsa nkhani ku sukulu ya Mubasi Andrew Kaponya wati ngakhale nkhani zabodza zikuchulukira atola nkhani akuyesetsa kufalitsa nkhani zolondola zomwe zikuthandiza nzika kuti zichite ziganizo zabwino pa chisankho chikudzachi. Anzathu otola nkhani, anzathu ofalitsa mauthenga ali ndi ntchito yayikulu kwambiri kuonesesa kuti uthenga omwe ukupita kwa anthu osiyanasiyana omwe akukhuzidwa ndi zisankhozi ndi uthenga omwe uthandizire kuti zisankhozo zizayende bwino, ndi uthenga omwe uthandizire kuti anthu azakhulupirire zotsatira za zisankhozo. Pa zokambira nazo ophunzira anafuna kumvetsa bwino magawo angapo kuphatikizapo kukonzekera kwa bungwe la MEC kudzayendetsa chisankho chachibwereza ngati chisankho chomwe chichitike pa 16 Septemba sipakhala munthu yemwe adzakwanitse kupeza theka la mavoti monga malamulo. Koma mkulu ona za chisankho m'boma la Thyolo a Daniel Chizuzu wati bungwe la MEC lakonzekera bwino kuyendetsa chisankho chomwe chikudzachi. Boma lati kuchedwa kwa maulendo a ndege ku mabwalo a Mzuzu ndi Karonga masiku 21 omwe ananena kuti ayamba nchifukwa chakugwira ntchito ena a mboma kulephera kuchita zoyenera mu nthawi yake komanso ndondomeko yofuna kupeza ndege yolongosoka. Poyankhula atayendera bwalo la ndege la Karonga wachiwiri kwa nduna yoona za mayendedwe ndi zomangamanga a Baba Stephen Malondera yati sabata ino kampani ya Malawi Airlines ichita kafukufuku wake otsiriza isanayeserere ndege ya mtundu wa Bombardier. Adam Zondaninge walemba ripoti ili. Poyankhula atayendera bwalo la ndege la Kalonga International Airport wachiwiri kwa nduna yoona za mayendedwe ndi zomangamanga Baba Stephen Malondera ati kuchedwa kuyambiranso kwa maulendo a ndege pa bwalo la ndege la Mzuzu komanso Kalonga ndi kamba ka ogwira ntchito ena kuchedwetsa ndondomeko zina komanso kuti apeze ndege yatsopano kulowa mu ndege imene amayigwiritsa ntchito poyamba. Amalondera anafotokoza kuti lachiwiri komanso lachitatu sabata ino a Malawi Airlines akuyembekezeka kuchita kafukufuku otsiriza pa mabwalo a ndege awiriwa asanayese ndege ya mtundu wa Bombardier Q400. Wachiwiri kwa ndunayo anaululanso kuti panopa boma lapeza chiphaso kuchokera ku nthambi ya Civil Aviation bwalo la ndege la Mzuzu pamene ntchito yofuna kupeza chiphaso bwalo la ndege la Kalonga International Airport ili nkati. Panali a Malawi anadandaula za ndege ina imene imapereka mavuto inali chiopsezo ku mtundu komanso nzika za Malawi komanso ena alendo obwera. Ndi ndege imene ija timapanga ndondomeko yoyenera kuti ikhale kuti tichite replace ndipo process yochita replace ili nkati kuti tipeze ina ndipo zimene zozo zikamatha sabata ziwiri kapena kuti sabata ziwiri kuchoka tsiku la lero pakha kuti zonse zikayenda mmene tipangira maplani athu ikhale kuti ndege ija yabwera. Kuyambiranso kwa maulendo a ndege pa bwalo la Kalonga International Airport ukuyembekezeka kuti anthu akhale ndi kusintha pa nkhani ya mayendedwe komanso kuti boma zitha kupeza ndalama zochuluka kudzera ku nthambi ya ntchito za migodi komanso zokopa alendo. Malo mwa Zodiak ndi Adam Clement undani. Anthu anayi avulala modetsa nkhawa pomwe ena awiri avulala pang'ono potsatira ngozi imene yachitika pa mtsiriza mu mzinda wa Lilongwe usiku wa thawu. Malingana ndi mneneri wa polisi alingadza Maria kumwenda ngozi yachitika pomwe galimoto ya Nissan Patrol inaombana ndi minibasi imene inanyamula anthu 12 akumwenda afotokoza zambiri. Nissan Patrol imeneyi imayendetsedwa ndi Awison Chiwoko azaka zakubadwa 30 ndiso Nissan Caravan minibus imeneyi amene amayendetsa anathawa pamalopa after ngozi itachitika. Malipoti akusonyeza kuti Awison amene amachokera ku msewu ochokera ku Bingu malowera ku ABC atafika pa mtsiriza anaombana ndi mtundu wa galimoto ya Caravan imeneyi yomwe imayendetsedwa ndi driver amene pakadali pano sitinamudziwe chifukwa anathawa pamalopa ngozi itachitika. Minibus imeneyi inanyamula anthu 12 pomwe anthu 4 avulala modetsa nkhawa
ndi anthu atatu avulala pang'ono. Kufikira pano ovulala onsewa adatengera ku chipatala cha Kamuzu Central Hospital kuti akalandire chithandizo. Msonkhano makamaka akuluakulu za umoyo ati dziko lino likukumana ndi mavuto kuphatikizapo azachuma pa masomphenya ake ogonjetsa nthenda ya malungo pofika chaka cha 2030. Mmodzi wa akuluakulu a nthambi yoona za nthendayi a Precious Chinyama wati ngakhale kuti chiwerengero cha anthu omwe akufa ndi nthenda chatsika, anthu omwe akudwala pa chaka akanali ochuluka. Iwo anenezi dzulo kumponera mboma la Dowa pa msonkhano wa pachaka wa bungwe la National Paramedical Private Practitioners of Malawi. Winston Kayimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la National Malaria Control Program a Precious Chinyama wati anthu okwana 6.4 million ndi omwe anadwala nthenda ya malungo m'dziko lino mu 2023, pomwe chaka chatha chiwerengerochi chinakwera kufika pa 9.4 million. Achinyama ati pachifukwa ichi ndikuyenera kuchilimika kuti dziko lino likwanitse masomphenya ake othana ndi nthenda ya malungo pofika mchaka cha 2030. Iwo anena izi pa msonkhano waukulu wa bungwe la akuluakulu omwe amayendetsa zipatala komanso malo ogulitsira mankhwala omwe si aboma, lomwe pa Chingerezi amalitcha National Paramedical Private Practitioners Association of Malawi, NAPAM. Mtsogoleri wa bungwe la NAPAM a Davis Kapota anapempha aboma kuti lilingalire zoyika ndondomeko yakuti zipatala zing'ono zizigula mankhwala pa mitengo yotsika. Ife tikamakagula tizigula pa mtengo wotsika nkuchitiranso kuti anthu aja akozoperekako kangachepe kusiyana ndi kuti pasakhale choyikapo china chilichonse boma. Nkutero tikuona ngati kuti zikozothandiza kuti anthu aja umoyo wawo upite patsogolo athandizidwe. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Medical Council of Malawi a Richard Ndovi anavomereza kuti mchitidwe wogulitsa mankhwala opanda kalata zoyenera komanso kusintha umwini wa ziphaso mwachinyengo wakula pakati pa anthu ena ogwira ntchito za umoyo. Anthu ena mwina sanapange ntchito za chipatala, olo ena mwina anathamangitsa sukulu ku ntchito za chipatala. Onsewo siololedwa kuti aziona anthu chifukwa moyo ndi umodzi. Anthu aja atha kuvulaza munthu, atha kupha kumene. Msonkhanowo wachitika pamutu olimbikitsa ntchito za chipatala komanso malo ogulitsira mankhwala omwe si aboma m'dziko lino. Winston Kayimira, Zodiak Lilongwe. Msonkhano woyamba wa mpingo wa Katolika okhudza Eucharistia watha dzulo ndi pempho loti Akhristu amvetse bwino zokhudza Eucharistia. Wapampando wa mabishopu a mpingo wa Katolika m'dziko muno Bishop Martin Mtumbuka wati Akhristu a mpingowu akhale mboni za Eucharistia mu zochita zawo. Andoviano walemba ripoti ili. Kwa pafupifupi sabata yathunthu Akhristu a mpingo wa Katolika akhala kusonkhana ku Maula Cathedral ku Lilongwe, komwe mwazina akhala akumva maphunzitso osiyanasiyana okhudza Eucharistia. Msonkhanowu omwe unali woyamba kuchitika m'dziko muno watha loweruka ndi pempho lochoka kwa wapampando wa mabishopu a mpingo wa Katolika Bishop Martin Mtumbuka kuti Akhristu a mpingowu amvetse bwino za Eucharistia. Mwambo woyenda bwino ndiponso takwanirisa zolinga zambiri zimene timafuna tikwanirisa. Chofunikira kuti zimene taphunzira pano tizipitisenso pano kome pakati kuchokera kumene kuma outstation maparish kenaka chamu July June chaka chamawa madayosisi onse azakhale ndi mwambo umenewu atazamisa kumvesa kwa Akhristu kuyambira pa mpakati mabanja ndi mabungwe osiyanasiyana a mumpingo. Mmodzi wa anthu omwe akhala nawo pa maphunziro wa kwa masiku onsewa a Patricia Likongwe anati uwu unali mwayi wapadera. Nali nthawi ya mtengo wapadali ndithu imene ifeyo Akhristu a Chikatolika taphunzirapo zambiri ndipo tikubwerera osakhameti nalili tasinthika malingana ndi sakramenti la Eucharistia. Ineyo ndikaphunzitsa makamaka kuyambira pa nyumba pathu komanso kuphakati komanso pa parishi kuzindikitsa kuti kodi sakramenti la Eucharistia ndi chani komanso kuti ifeyo Akhristu tizidziwa kuti sakramenti la Eucharistia ndi chitime cha mpingo wathu. Msonkhanowu unayamba pa 5 August ndipo watha pa 9 August. Mwazina Akhristu a mpingowu anayenda ndi sakramenti la Eucharistia mu msewu lachisanu pofuna kuonetsa chikhulupiriro chawo. Mzamalonda ali mang'onoang'ono a mtedza wa makademiya m'dziko muno ali ndokhutira ndi mmene malonda mbewu yakuchitira ku msika wakunja kwa dziko lino. Oyang'anira ali mang'onoang'ono a makademiya awa a Henry Mjetseni anena izi pamene amalongosola mmene mbewu ikuchitira ku mayiko aku Ulaya komanso kummawa kwa dziko lapansi komwe ati makademiya a m'dziko muno ali ndi chikoka kwambiri kwa ogula.
katswiri pa nkhani za ulimi Linadi Chimwaza wati alimi ang'ono ochuluka akuonetsa chidwi ndi ulimiwu zimene zithandiza kutukula chuma cha dziko lino. Tsopano tione nkhani za masewero. Timu ya Mighty Wanderers yamaliza poyambirira pa mndandanda wa matimu pakutha pa gawo loyamba la UTM Super League pomwe afanana mphamvu ndi Civil Service United pa bola la Civil ku Lilongwe dzulo. Kulepherana kwa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi Karonga United pa bola la Kamuzu kwathandiziranso manoma kuti atsendere pamwamba pa ligi. Wanderers yomwe kutsogolera mndandandawu yatola mapointi 35 pa masewero 15 pamene Bullets yomwe ili pa nambala yachiwiri ili ndi mapointi 34. Bright Kanyama walemba ripoti ili. Mighty Wanderers iyenera kuthokoza Kalonga United kamba kuti yawathandiza kuti imalize pa nambala yoyamba pa mndandanda wa matimu mu gawo loyamba la TNM Super League ya chaka chino. Nomads yafanana mphamvu ndi Civil Service United kusagulitsana chigoli china chilichonse pa bola la Civil ku Lilongwe, pamene timu yomwe ili pambuyo pake FCB Nyasa Big Bullets yomwe imafunikira kuti ipambane kuti ibwere pa nambalayi yafananitsa mphamvu ndi Karonga United ndi zigoli 3-3 pa bola la Kamuzu ku Blantyre. Pa masewero 15 omwe matimu asewera, timu yomwe kutsogolera mndandanda ya Wanderers tsopano ili mapointi 35 pamene Bullets yomwe kubwera pa nambala yachiwiri ili mapointi 34 ndipo asera masewero ofanana. Mphunzitsi wa timu ya Wanderers Bob Mpinganjira wati timu yake ikuyenera kuyamba kupambana potengera kuti pakadali pano yafananitsa mphamvu masewero ake achisanu zomwe akuti ndi zotesa nkhawa. Pakadali pano mphunzitsi wa timu ya Civil Service United Abbas Makawa wati ndokhumudwa ndi zosadirazi potengera kuti anali ndi chikhulupiriro chonse kuti timu yake ipambana potengera kuti inapeza mipata yochuluka. Pamasewero ena timu ya Silver Strikers yaonetsetsa kuti Mzuzu City Hammers ipitirebe kuvutika mu ligi pamene ayigonjetsa ndi zigoli ziwiri kwa Chilowere pa bwalo la Rumpi. Gawo lachiwiri la TNM Super League lizayamba pa 23 August 2025. Maloma Zodiak ndine Bright Kanyama.